Haino hai lamsogo joto khapangni takhuk tei bukhuk chwngno Tiprasa TV YouTube channel o. Tini borom gwnang 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma saka, Bubagra bai koklam salaimani ulo saimankha tini Central Home Minister Amit Shah bai bini meeting wngkha. Kisa swkang Bubagra bai koklam salaiphuru saka, by-election chini tabukni je yapri romwi eba kokchapni bisingtwi sanmung tongjagwi tongo. Omo thikno tongo, chwng Tiprasa thansa ma tongnai hinwi Bubagra saka. Bini aswk sak hamtaya, sak naijakna bagwi daktino phatar hasteo thangwi mano hinwi Bubagra saka 24 Ramchandraghat constituency ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma no. Naitongni chaya kwrwi Tiprasa TV, hambai.